Je vous demande pardon. J'ai cru. J'ai cru mardi dernier. J'ai cru voir Maria dos Sueños mourir. Elle que vous connaissez toutes, arrière-petite-fille de la poésie mexicaine, petite-fille des Catis, fille des sœurs Sayoko. J'ai cru mardi dernier qu'elle mourrait, étendue sur le trottoir, notre sœur, Maria. Un instant, pardonnez-moi, un instant, j'ai cru qu'elle était morte et qu'elle ne bougeait plus. Maria, notre sœur, est morte, me suis-je dit d'un coup, convaincu comme je l'étais que d'elle du sang coulait, que son crâne était ouvert, que son corps se broyait sous les bottes de la garde. Un cadavre. J'ai cru voir un cadavre. Je pleurais. Mardi dernier, croyant voir cela, mardi dernier, je vous le jure, je pleurais. Je vous demande pardon. Je vous demande pardon parce que mon cauchemar, vous aussi, vous y avez cru. Il vous a contaminé. Vous, mes sœurs, vous avez cru aussi que Maria était morte. Vous avez cru aussi qu'elle avait disparu. Et vous avez cru aussi que jamais plus elle ne bougerait. Et bientôt, parce que j'avais un instant confondu la mort avec autre chose, toute la ville pensait que Maria dos Sueños, la poétesse Maria dos Sueños, notre sœur Maria dos Sueños, toute la ville croyait à sa mort et tout le monde semblait admettre que Maria dos Sueños, notre sœur, était morte écrasée par les bottes de la police, sous les coups de la police, sous la violence de la police, sous les cris de la police. Le croyez-vous ? Il ne faut qu'un instant de trouble pour convaincre tout New York de la mort de quelqu'un. J'ai eu honte d'avoir cru cela car, bien sûr, Maria se relevait déjà alors que je doutais encore. Elle se redressait déjà alors que je pleurais encore. Maria écrivait au sol un vers de poésie mexicaine alors que j'annonçais partout l'avoir vue morte et écrasée. Maria couvrait les murs de son image, couvrait toutes les nuits de son chant, couvrait toutes les sœurs de sa main quand, moi, impardonnablement, je portais le deuil d'une mort qui n'avait pas eu lieu. Je vous demande pardon. Maria n'était pas morte, car je l'ai retrouvée. Elle commence un poème. Nous, poétesse tokyoïte de New York, assembleuse de poussière irradiée par nos sœurs nées sous l'X des radiations nucléaires de la poésie, qui avait l'ambition de l'uranium, combustible dont nous nous nourrissons, habitant l'immeuble 133, que nous avons acheté.